Masibambe ngazibini ngokuhlala nathi nisibukele apha e-SABC lihaye. Ukugrumba ke nokucazulula iziphumo zokuvela kukaVusimuzi Khet Matlala phambi kwekomiti ye-ad hoc sidityaniswa nomhlalutyi wezopolitiko uGqirha Nkumbela. Gqirha, masibambe ngazibini ngexesha lakho sikubulise ekuseni nje. Yeyi, amaxhala phezulu asazi into yobana mhlawumbe sawulindela ntoni kuVusimuzi Khet Matlala. Ngamangesi bathi the cat is out of the bag. Kodwa ke uyathembisa. Ndifuna ukuthi umsasazo okokuqala uKhet Matlala lo sifike kunqontsonqa ngoyena kaloku kanye usenzonzobileni nasenzulwini yale ntsinda abadala ekufuneka isonjululwe kwaye ndicinga uba ke msasazi nguye ozasithatha sibeke kwaye uKhet Matlala ngoku unikwa ithuba lento kokuba asihlambe yena igama lakhe acacise into yokubana nguye nabanina silindele le big 5 sesivile uba nguye omnye wayo and simele uba asikhombe ke ngoku kwabanye aba and okunye msasazi funeka oloka Matlala aphinde aconfirme okokuba angaba kuyinyani okanye kuyonyaniso into kokubana owesakuba ngumphathiswa uBhekicele naye waxhamlana kwezimali siphinde sive nendlela yento kokubana angaba lo ubesakuba ngumkomishinara wamapolisa kwaZulu-Natal naye waxhamlana ngokutsho kukaMkhotsi noxa simbona kaMkhotsi bakananyani kodwa ke msasazi maniphinde nje ndisibe bunkawu ndithi okaMatlala uzokwamkela ufefe kulomngcwabo ubusele uqhuba kwaye ke ngoku ke umngcwabo lona izithethi sezithethile ezili12 yena lo kaMatlala uzokunika ubungqina ubandibala kakuhle number 13 witness number 13 ye-ad hoc committee kwaye ke ngoku sijonge kuye lukhulu and ke ngoku makahlambe igama lakhe achaze into kokubana zimali zina umphathiswa kwaye nezimali ebezifunyanwa ezincedisa kwezi January 8th the statement eziye embuthweni angaba ezimali ebezenza njengelungu okanye njengomxhasi wombutho iANC okanye ebezinika umphathiswa kwaye ke msasazi sitsazise indlebe namehlo sijonge kulaa mvlophu icikiweyo yala CR17 okokubana akangebi lo kaMatlala akangesikrobisina kwaphayana ke noxa ke simane sisiva into yoba ingathi nempilo inkenenkene kodwa ke xa sisithi phayana esebeni eli agcinwe kulo banintsi abantu there's a multidisciplinary team enojongana nempilo yakhe kodwa ke akasixelele into kokubana le 2 billion le million ye-Medicare 24 njengomuntu ofumeneyo phayana kwisinike maxabiso ungaba wafumana clean na angaba ke ngoku ke njengokuba wafumana zinto zini awayecinga bazimenze wafumana Gqirha uyathetha apha into bangaba into ephambili kukuba axikixe igama lakhe kodwa ke besinamathemba phezulu kwangaye uBrown Mkhotsi kodwa ke ubonakala ngathi uxikixa amagama abanye abantu ingaba mhlambe lonto singayilindela ngenene nangenyaniso into athi jonga ndinguVusi Khet Matlala I'm not going down alone angakanani amathuba okuba uMatlala veze ulwazi olubalulekileyo nezinto ozifunekayo sijonga into okubana ukhale ngempilo kwaphinde futhi neelawyers zakhe zakrwempisa inhloko ngaphambi kwale komishoni. Uyabona ke msasazi ikhona into yokubana afune into kokubana angasi state witness ngoba kaloku yena sele sejele noxa engayelanga lona umcimbi azawubuzwa ngawo ngoku kwaye uzawufuna uhlambalaza igama lakhe kwaye alihlambe igama lakhe ebandakanya nabanye mhlawumbi angangade abe uzawubandakanya abantu abaphezulu eburhulumenteni kodwa yena umphathiswa sekucacile okwekati emhlophe ehlungwini into yobana uyachaphazeleka and siva nezinye izinto zento kokubana kuthathwe imiliyoni yonke isetyenziselwe imatch yosuku olunye and umbonile
no-Lieutenant General Izolo into kokubana ebehesha ngathi uhesha indudumo emakhaya eheshula kungekho nto ifuna uza kuye. And ke msasazi ungqina olaa ceyo sasikhe sanalo sathi apha ngoku into eyenzekayo umntu unento ngakomnye umntu and unento ethi awuzudizwa ndim. Kuthiwa awuthi ke unobalisa ke msasazi bani uthile wakhe wasa amadoda kanti akalazanga ulwimi olusetyenziswayo apha endaweni emagqirheni la madoda egqirheni ungasidizi. Awabengeva umhlekazi lona ebebelwe inkomo ngala madoda. And ke ngokufumanisana emapoliseni akukho bungqina butsha beza nabo kodwa yena lo kaMatlala ndikubhethi Dinara msasazi uzawuhlamba igama lakhe kwaye lo kaMatlala uyakufuna into kokubana nesentence yakhe yehle and abonwe emsulwa ngoba kaloku usakuncwasile into kokubana abe ngusomashishini ngoba alikho azawuvuthulula athi ndiyakwenza umsebenzi othile. Uza kufuneka lo agqitha yonke le nquleqhu usajonga into yoba abe ngusomashishini aphinde aqhube noshishini. Le mali igqirha othetha ngayo edizwe phezolo yimali exabisa i-368 million echithwe ngosuku olunye. Loo nto iyazityhilela into yokubana jonga apha eMzantsi Afrika nakubeni izikhala ngendlala abanye abantu banezikhuntywa ezinkulu imali nje evela igqitha apha entla kwethu. Ukuvela kukaMatlala kuba kaloku kuthiwa uyikati enobomi obuyi-9 ingaba mhlawumbe ikhona into esawuthi siyibambe isityhilele ngokuqhubekayo ngaphakathi kuba zonke izinto sele zidiziwe ukungenelela kwezopolitiko igama lakhe alipheli nakulaa mcimbi wakhe wokuhamba ngeblue light sentsho wonke umntu ozayo igama lakhe alipheli. Apha msasazi lo kaMatlala njengoba ndisithi sidadele enzulwini ndiphinda nditsho msasazi ngokungafihlisi into yoba okaMatlala uzokwamkela ufefe kulo mngcwabo sele sifikelele esiphelweni sawo. Ngoba lo mngcwabo ke xa ndiwujonga msasazi uqale phaya kulaa komishoni kaZondo sabona into kokubana umbutho omkhulu olawulayo norhulumente lubheka emgxobhozweni kaThisayo. Lo kaMatlala ke ngoku kulo mngcwabo uzokwamkela ufefe. Ufefe ke uzongqina into kokubana okunene kunjalo kwaye siva nento kokubana ngokwizolo kusetyenziswe uluvo lwangaphakathi luka-CFO lukasozimali wento kokubana u-CFO uthi yena yayiluluvo lwangaphakathi lento yobana le program ayide icace ukwenzela uba kukwazi ubhajethwa nomiswa izitrateji kakuhle kusetyenziswe yona. And ngokufumanisa into yobana ngoku sesihambe sikrwempa intloko sikhangela nantoni na enosincedisa enokusikhupha kulo mgxobhozo. Lo kaMatlala naye uzawudiza bakhe uzawusichazela noxa mhlawumbi akangesiniki abantu ebesicinga uba la magama amakhulu siwalindeleyo kwezopolitiko kodwa uza kusisa into kokubana imali le ebeyithulula eyikhupha eyisa kanjani apha kumbutho lona we-ANC kwaye icacile into kokubana unalo igalelo lemali ayigaleleyo. Kwaye ke msasazi sisajongile besikhe seva into yokokubana umbutho ubukhe woyiswa ukuhlawula abasebenzi saphinda seva into yoba uye wakwazi zimali ezinjengezi ke siyakroka kwaye nala maphulo bathi bawathathe abapolitiki elizigqatsela ukuphatha kule mibutho yabo sisajongile sisava into yobana lo kaMatlala uza kungqina athi ewe kunjalo hayi akunjalo kodwa msasazi ndibeka intloko yam ebandisini ndisithi okaMatlala naye uzawudisa amagama kuba akangekhe avumele into yoba igama lakhe lodwa elinechaphaza kweli nqaku lomjikelo.
And xa uthetha ngeendaba zemali ezathululwayo gqirha uyawukhumbula into yokubana ngethuba ebuzwa uSenzo Mchunu uminister phaa kwi-ad hoc committee waphendula esitsho into yobana yena akazani namali awayifumana kuVusiket Matlala kuba kwavezwa neendaba zokuthi ingathi mhlawumbi khona nemali enikezwa unyana wakhe. Ndiyafuna ukuqonda ke ngokuba ngaba mhlawumbe akezi nayo le nyani uVusiket Matlala, uxanduva lwe-ad hoc committee luthini uqinisekisa into yokubana uphendule ezi mpendulo zifunekayo kananjalo. Kwaye gqirha ndiyafuna uqonda into yokubana uba ngabe uyawakhankanya amagama abantu abaphika besitsho into yokubana bona abanalo unxibelelwano okanye ubudlelwane noVusiket Matlala, zithini ii-legal risks? I-legal risk kalo msasazi kusekubeni uba okokuqala msasazi mandiqale kule nto ithi lo kaMatlala kuza kufuneka noxa engakhange abe nathuba laneleyo lokuqoqosha aze nobungqina ngaphambili. Bona ubungqina kuza kufuneka esinikile ngeWhatsApp, ubungqina ajonge i-bank statements, kujongwe ii-transfers, zizo ezizasikhonfemela. Kwaye abaphandi bekomishini kaMadlanga kunye nabaphandi bestate kunye nabaphandi be-ad hoc kuzawufuneka bedadele enzulwini beze nabo obu bungqina. Kwaye kaloku umsasazi sinazo ii-agencies esinazo zorhulumente ekufuneka zijonge ezi transactions ukwenzela uba zikhonfeme le ntsindabadala. Yiyo ke le nto ufumanisa into yobana nalo kaMatlala ebekhe namagqwetha akhe akhalazela ungabi nathuba. Naye uMatlala ifowuni le yakhe uyawube sivile into yoba bikhe kwakho into ezicinyiweyo ngokobungqina bukamnumzana uDumisani Khumalo. Kuzawufuneka ke ngoku sivile uba ziphinde zakwazi uphinda ziretrieve ke kuziwe nazo elubala. Kuzawufuneka zisiwe zijongwe. Okunene ke yona ipalamente ekhe yafumanisa into yobana kukho abantu abakhanyeleyo. Sizawujonga kumongameli xa kusiwe izindululo into zokokubana kuzawuthiwa investigate further, then ke ngoku i-NPA izawukhwela phezu kwabo. Kwaye i-NPA lena nayo msasazi iphantsi kocinezelwe kwencendezi enkulu yento yokokubana sijonge kuyo ngoba ikhe yasiphoxa eMarikana, yasiphoxa kokaZondo, noxa ngoku iqhothoza kancane kancane ingathi uphinde sidane into yoba uthe naxa enika ubungqina uBatohi wathi usacinga uba angaprosecuthana umcimbi wasephalaphala. Sibe siqonda uba ngumcimbi omdala lowo, endibonakalisa into kokokubana apha ulwaphulomthetho kuyana nokuthi ungubani, uhamba nobani, uphila nobani. Kwaye msasazi ndiphindele kweli lakho lithi imali yona apha eMzantsi Afrika uba singayeka ukudyakaza nokokubana siyeke ukuyiphatha kakubi siyiphathe kakuhle, ilizwe lethu into ezininzi zingenzeka. Kwaye ezinye izinto zeeprojects zalapha eMzantsi Afrika azimonitharishwa, siqinise izihlahla, senze into okokubana kumonitharishwe nepalamente le ibe accountable. Ngeza constitutional week, constituency week, bahambe baye bahlalini bajonge bancedise nakwamasipala kuye kuvuza imali uqiniswe ukwenzela uba i-service delivery ize ebantwini. Kwaye kaloku besithenjisiwe impilo engcono, sisafuna loo mpilo ingcono nangoku kwaye siyilindele urhulumente ophetheyo eMzantsi Afrika. Kwaye i-constitution it guarantees us laa mpilo ingcono siyifunayo. Usathetha ngemali echithwayo kwaye kubonakala ngathi amasebe onke funeke athathe uxanduva abe accountable kuba zonke izinto wena gqirha wam zenzeka phambi kwethu kwamehlo ethu. Xa sijonga naphezolo phaa kwi-ad hoc committee imali ediziweyo ingaphaya kwe-368 million echithwe ngosuku. Siyacinga into yokubana kukhona ababhatala irhafu ngokuba yazibuza into yokubana njengoba sibhatala irhafu kuchithwa imali ezingaka thina ngapha sidontsa nzima. Kananjalo siyaqonda
gqirha wami into yokubana i-committee chairperson uMusi Maimane naye ungumuntu oye wacela into yokubana kuke kujongwe nzulu malunga nenkcitha mali ethe yenziwa kwingqungquthela esisandula uba nayo ye-G20. Kubaluleke kangakanani into yokubana zonke izinto zidizwe elubala nathi singabantu abaphilayo sikwazi ukuziqonda gqirha? Kaloku msasazi, i-transparency ayizange yabulala mntu, kwaye okokuba urhulumente konke oku akwenzayo ukwenzela okulungileyo, njani ke ngoku into yobana sibe sengotsini, zonke izinto zenzelwe ekhusini nasengotsini? Kwaye msasazi, okunye ndicinga ubana lo uthetha ngaye upha kwi-GNU, kwaye naye unokwenza ingxolo phaa epalamente eyaneleyo, kwenzela into okokubana nathi singabarhafi sikwazi ukwenza ingxolo kwiindawo esikuzo. Kwaye ngoku singabahlali boMzantsi Afrika sikhe sabona into okokubana kuthi kwawuba nzima umphathiswa wezezimali abhenele ekusikrwitsheni ngokokuba asifake iVAT. Ufumanisa into okokubana ngoku thina masifande i-lifestyle yabo, and yasibonisa ke i-GNU into okokubana okunene bavumelana, kodwa yathi unotshe i-DA noxa nayo ibingenzeli thina ibisenzela upolitiko lwayo, yanqandeka ke loo nto leyo. Ithethe into yobana let us strengthen i-civil society, sikwazi ukuthetha ngaxhadi linye, sithethe ngazwi linye, ukwenzela into okokubana izinto zethu zikwazi into yoba zivakale, kwaye nabantu abasimeleyo epalamente nabo sibabeke phantsi koxinzelelo, bangabi ngabo osinqwala okokoko, koko basimele ngokunyaniseka nangokuthembeka, ngoba eli lizwe ngoku lijonge eliweni, ngakumbi ngokuphathwa temtem ngokwasezimalini, ngoba kaloku ezi mali ziyadingeka. Ufumanisa into okokubana msasazi, jonga umzekelo kulo mcimbi kaNSFAS, ufumanisa into okokubana akude kucace lo mcimbi uyawuxuthwa kwii-universities kuba kufuneka kubekho u-middleman esimondlayo ngemali zabarhafi. Ngalo lonke elo xesha besithe silungiselela abantwana bethu, iphinde nale mali xa beyinikwa abantwana ibangayinikwa phantsi kwemithetho engqongqo. Ufike ngoku abantwana bethenga utywala, irhewu elinomsila, kanti yonke le mali besisenzela into yoba bakwazi ukufunda, bakwazi nokuzityisa, bakwazi nokuzinxibisa. Kanti ngoku ithetha uthini le nto? Ukuba siza kuza simane sisithi kwiingxaki esinazo siphosa imali, singayilandeleli, singayikhatheleli, umbone uba no-CFO uthi hayi ekugqibeleni the buck stops with the accounting officer, kanti yena uqeshelwe ntoni? Yintoni eyona nto makayijonge? Umele uba kaloku ayigade imali ingatsafazwa, kudyakazwe, kwenziwe nje nanjani. Fumanisa into yobana kuthiwa wathenga imoto omnye, ecetyiswa into yobana awuzukwazi uthenga ezi moto ngenxa yezi zizathu, kodwa u-CFO hayenza ke ndiyijonge loo nto. Aphinde kwa u-CFO athi hayi ikomishini yile nto funeka iyiphande yayifumanisa. Uzibuza uba kanti wena CFO utheni, usonga izandla, eyona nto uyigadileyo yintoni? Senditsho gqirha, ezi zinto ndiyafuna into yokubana sityhile ikhasi kuba kaloku zininzi into eziqhubekayo phaa eMzantsi Afrika. Siyaqonda into yokubana ngoku sesingena kuyo i-16 days of activism against gender-based violence. Senditsho yonke loo nto iyaquka ne-NPA kuba nayo lelinye lamasebe ebetyholwa ngokuba mhlawumbe akakwazi into yokubana enze ubulungisa. Ngapha gqirha siyaqonda into yokubana kukhona ii-DNA backlogs ezisabambekileyo ezibalelwa ngaphaya kwe-144,000. Ngapha we are at the center of iMadlanga Commission, ad hoc committee ephanda ulwaphulo mthetho. Ingaba mhlawumbe nakubeni i-NPA ivakalise isilumkiso sokuba iza kuthatha
qatha indaba yokuhlukunyezwa kwamanina nabantwana. Senditsho yonke le nto eqhubekayo isikhilela ntoni ngoMzantsi Afrika, kwaye umni woMzantsi Afrika yintoni ekumele ukuthi uyayiqonda? Sasazi mandithathe lo mcimbi uthethayo wokuxhatshazwa kwabantwana nabasetyhini. Ngelinye ixesha ndiba neentloni ndijonge ndifumanise into yoba ingathi kukhona ukubhibhidla amazinyo nokungawuthathi serious lo mcimbi. Kwaye msasazi, enye into etyhilekayo emayisicacele izinga nendlela ekuphandwa ngayo sisasilele emva kakhulu. And kwaye msasazi, neli nqaku simane sizimela ngalo elithi olu xhatshazo lwenzeka ngaphaya kweendonga ezivaliweyo, lwenzeka emakhaya, kwaye ngoku uthi umntu selefuna uza ngaphambili. Iphinde le ndoda kuba iyiyo ebeka isonka etafileni incediswe, kuthengwe eli tyala, kuthengwe lo mntu ebeye waza ngaphambili. Zonke ezo nto msasazi zibonisa umhlaza okhoyo kukuhlala kwi-community yethu nokungamanyani kwethu. Ndiyabona msasazi, kanti besikhe sangathi simanyene ngeli xesha besiphaya phambi kwenkululeko, fumanise uba ii-communities zethu zimanyene. Okunye msasazi, ufumanisa into okokubana nezaa police forums, ezaa community police forums, ufumanisa uba ngokoomasipala baza kuxelela uba kwiiwadi hayi, it's an unfunded mandate, ayifandwanga. Kanti siyazifuna ezaa forums mazihlale kwezaa zitrato, siyazi into yoba singabahlali. Unozibanibani apha esitratweni besikhe sambona noko ingathi uxubayele kwaye unxunguphele, kwaye unalo neduma okanye uneliso elophisayo. Zezi zinto kufuneka sizijonge, sizazi, size nazo ngaphambili. Okunye msasazi, sasithenjiswe ngento okokubana kuzawubakho ikholeji okanye idyunivesithi yamapolisa ezawugxila igxininise kuphando. Iphi ngoko owayesakuba ngumphathiswa kwi-Department of Higher Education and Training ingulo uBlade Nzimande, aphelela phi? Angaba yaba zizithukuthuku zenje eziphelele eboyeni? Makuvuselelwe oko. Kwaye msasazi, ezi mali si-investe kulwaphulo mthetho, sikwazi ukuza ngaphambili. And uvile into yobana lapha kwimadlanga utshilo obenika ubungqina pha, wathi backlog esinayo and i-detection rate yethu it's very bad. Kwaye ngoku ufumanisa into okokubana ilizwe lethu lizawuya lisiya enyamnyekweni wento okokubana abantwana nabafazi bajongelwe phantsi. Kwaye msasazi, kuyo yonke ke le nto into ebuhlungu, a common denominator ngumntu oyindoda. Iicawa kunye nemibutho yasekuhlaleni mayisincedise ilulwe olu lwamvila lubi lokuxhatshazwa kwabasetyhini nabantwana kuba bengenakho ukusithethela. Kwaye msasazi, ukubeka isonka etafileni akuthi uyinkunzi kaminosi yenza nje nanjani. Masincediswe. Council of Churches mayithathe ibheke phambili abahlali. Ndiyabona ke, uyabona ke i-department ebimele uba iyasincedisa noonontlalontle, yile nayo isatyibilika, i-Department of Social Development isatyibilika kwi-governance. Ufumanisa into yobana i-governance ayikho. Loo nto ke into ebuhlungu msasazi, umphathiswa ophayana yinkokheli ephambili kumbutho wamanina. Ithethe ukuthi le nto angaba singena kwezi zikhundla siyithathe ingqondo siyimilisele ekubeni uba masakhe ikamva elililo loMzantsi Afrika. Le matheko ke makhulu e-G20 angaba ngoku sibeka thina esikalini
sifuna kubhedeshwe thina okanye lamatheko siwenzela ikamva lelizwe lethu kwaye senzela into yobana amatyala esiwatyalayo kumazwe afumileyo and ndiye ndawuthanda kakhulu uMzantsi Afrika gqirha. Ndiye ndawuthanda kakhulu uMzantsi Afrika. Siyityele imali. Ndiye ndawuthanda kakhulu uMzantsi Afrika kuba uye wenza i-shutdown kanye ngaphambi kosuku lwe-G20 and sisekulo mba obalulekileyo we-gender based violence. Siyaqonda into yokubana kwizityhawulo ezithe zavela kukuba yena uVusikheth Matlala allegedly wabhatala imali engenga-150,000 ukuze kubulawe isinqandamatha sakhe uTebogo Thobejane. And siyaqonda into yokubana noNjengele uMkhwanazi wadiza into yokubana kukhona i-missing dockets ezisabanjiwe because of i-political interference. And ke ngoku eyona nto ebuhlungu yazibuza into yokubana konke oku kuthetha ntoni kwiintsapho ezilahlekelweyo ngabantwana babo, bona bazawuhlala nje bakhedame ngapha ubulungisa abenziwanga. Gqirha, masibambe ngazibini ngexesha lakho ngosityebisela kumba obaluleke kangaka. Siyaqonda into yokubana siyiqale ngokulindela uVusikheth Matlala sayiqongqotha ngayo i-16 days of activism, kodwa siyayibona into yokubana yonke loo nto it's interconnected kuba igqibeleni lulwaphulomthetho. Enkosi kakhulu, benosuku oluhle. Masibhinqa omfutshane msasazi, silwe nengcambuzayo unyamnyeko loba kunyamnywe abantwana namakhosikazi. Ithetha ukuthi loo nto msasazi, umntu nomntu kweli lizwe makazame kwindawo akuyo, singajongi urhulumente ngoba each and every one of us uyi-microcosm ye-service delivery. Luxanduva lwethu sonke gqirha, sibambe ngazibini. Right, mbukeli we-SABC lihaye lo ke besihlala indlebe naye nguya uGqirha Ngumbele.